CPWD, CPWD engineer jaha kotha koi. India bai Bangladesh ni ari ganani Khengra para ni jaijor swnamjagwi tongmani belai kheno hasingsa hamya bai swnamwi tongo hwnwi khwnawi thangwi sogwi kha MLA Ranjit Debbarma. Aro thangmani yagulo bo nugwi saiwi mankha belai kheno pathor tei hasingsa hamya bai swnamjagwi tongo hwnwi. Aboni bagwi samung khlai tongmano mwthagwi rwkha MLA Ranjit Debbarma. Bwskango engineer no twiwi salaiyajak o samung chengjak glak hwnwi sakha MLA. বালু দিয়ে কাজ করবে, এটা কাজ বন্ধ করো। তো পুরানটা তারা তোমরা ওই যে রিপেয়ারিং করছো না? আর এরকম এটা কাজটা নিয়ে আসার জন্য এটা সাইডে ধরা আছে কিনা? ড্রয়িং দেখবো তো কি ধরা আছে, এটা দেখতে লাগবে তো। দেখতে লাগবে। Lepra mo don khai bi kata. Eka mo yang bo yang bo khai ma tai ko mo ko. ওইটা কাজ বন্ধ করো। তুমি ড্রয়িং দিয়া কি বুঝছো? ওয়ার্ক অর্ডার নিয়ে আসো, ওয়ার্ক অর্ডার দেখে কোনটা কি ধরা আছে আমি দেখবো। কয়টা ধরা আছে এখানে? এটার কোনটা ধরা আছে এটা দেখবো। আর মেম্বার দেন, কাজটা খালি দে। আমি পাথর। পাথরটাও এটা। হ্যাঁ? সাকিয়া ও। এই তুমি গরিব তেড়াবে না, আজকে থেকে কাজটা বন্ধ করা আপাতত। কাজ আমি ওখানে বন্ধ করে যাইতেছি। ওই CPWD engineer আসতে হবে, আমাকে কল করো, এখানে আসতে হবে। এখানে বালু উঠাই, এখানে বালু উঠাইছে না, এখন দেখছ না তুমি এখানে। Sir, tini oro hai nukpaikha, hasingsa hamya bai oro twisani twi bai tisai samung khlaijak tongmani, obono twi tamo sanai? Omo ekdom antarjatik border, international border, Bangladesh bai India ni border, Khengra para. O bridge dirgho din swnamjagwi tongmani. Mo CPWD ni kaj. Oro je hasing tubui kam khaiphainani, oro lungani hasing jottoni hamya hasingno tubui oro kaj khaijak tongo. Nikristo tomo pathor oro tubui khaijak tongo. Je o wall mo khaijak mo, mono kwtal khainani tongmani, mono kwchamno repairing khaijagwi tongo mono sakao. Oro mana khaiphano borok kunu khaijakya, iko mo omotwi khaijagwi tongo. O yang ongko khaijak. Oro mistri tongo, bo kunu saimaya koya hwnwi oro hasing ang nije tini rwkai tongmani nukha, norok nije bo nukha na, o je omo teibo hakor khuri teibo wngkha khai khipkha. Ang mo tini oro phai nukphaikha, kamini borok bo oro nukha, chwng jotono phai nukphaikha, chwng mono apatot engineer bai CPWD ni executive engineer plus oroni chini chairman, member, contractor, BSF ni commandant, oro ontoto company commandant level porjonto twi achuknai, karon mo BSF bo o lama twi laisu. Thika o lama jehetu dirgho bosor ekbar CPWD ni ekta sanction phainani hingka kai chwng onek somoi nango. Eka o lama twi dirgho bosor borok himwi tongmana komani kai mo somoi bo thik bai bengko khaijakya. Kam bo khaijakya. Khe oro tabuk kun mote le pao yakoi kwlangwi thanani bagwi chaitogwi tongo oro. Khe aboni bagwi no kamno tabuk muthubwi rijakha. Immediately oro contractor tini oro je mistri no sajakha je oro contractor no nungdi, executive engineer ma phainai CPWD ni, oro commandant no parani borok nai, parani borok eye witness, borok sakki oro tamkhe kam khaikha khaiya, borok bo sanai, ang bo tini nijeni mokol bai phai nukphaikha, aboni pore chwng oro kam khainani wngkha khaijaknai. Omo wngkha oroni sobse problem kotor. Oboni oroni je samung khlainai engineer, oborok hai kok salaijakha, sir? Kunu kok salaijakya. Oro je pathor je obostha norok nukha na, ekdom jottoni nikristotomo pathor oro khaijak. Bor 20 down mo, 20 down mo 10 mm pathor bai khaijak tongo oro. Oro kunu pathor kaham je khai rijakya oro. Omo to nini bongni je map o nukmani mo to repairing khainani kok ya, mo to tolan simi brick do, brick wall khaina phano tolan simi. Ar mo 24 wngkha khainani tongmani. Omo to 24 ni saka wngkha 500 wngkha mi wngkha ni khaina tongmani. O 500 wngya mo suinai tabukno. Mo wngya. Mane je kun babe khe oro kami amchaio durgom elaka hinwi, mane kun mote kam khai oroni yogwi thanani bagwi chaitok tongmani. Mono chwng kam khainai riglak, mono chwng wngkha khainai, omo khoti naijaknai, ebong wngkha khaijaknai.